Welcome back to the YouTube channel Malawi. Cameras akuluakulu tipasaneko ma update awiri. Update yoyamba ndiyo khudzana ndi anthuso okwana 6 amene wochokera ku South Africa amene anali mu boti lija la Sumud Flotilla amene anagwidwa nawo ndi maisraeli kupangidwa chipongwe. Anthu achatu apangidwa chipongwe kwambiri, ena mpakana amapanga kwagwiririra aulula zonsezo amene abwera aulula. And dziko la France labana Itamar Chivir, minister uja wa security uja amene amaoneka zoti chincheno cha magasta uja amene uja amubana kuti ku France asizapireso. Okay, so ena ku South Africa so amene anagwidwaso pano panthu abwerera after so ndi ma injuries ndi zina kugwiriridwa. Anyway, muli mosemo akuti iwo akuisraeliwo ndosankhidwa ndi mulungu. Anyway, pano tiye tikambirane nkhani yokhudzana ndi yachiwiri tsopano imeneyi yokhudzana ndi deal ija ikumveka kuti ikhoza kutheka. Okay, mphekesera makamaka, so anthu ambiri ayankhula ndi pamene ikumveka kuti pamene zimamveka zoti deal ikhoza kutheka yasala pakuno kuti itheke. Mphekesera zili strong kwambiri. Apa tsopano ndifuna ndili ndi message pano yolembedwa ndi Benjamin Netanyahu yekha personally. Okay, last night I talked last night with President Trump about the memorandum of understanding for the opening of Egypt of Hormuz. Egypt of Hormuz and the imminent negotiation on a final agreement on Iran's nuclear program. I have expressed my deep appreciation to the President Trump for his steadfast commitment to Israel's security, including during the operations Roar of Harry and Epic Fury, in which American and Israel forces fought shoulder to shoulder in the face of an Iranian threat. President Trump and I agreed that every final agreement with Iran must eliminate the nuclear danger. The meaning is the dismantling of Iran's nuclear enrichment facilities, and expansion, the expansion of the enriched nuclear material from the surface. Pamene zafika ngati zabezoti Netanyahu ali mankhani ambiri zokhala ngati iwo amagwirizana kwambiri ndi Trump bla bla bla, koma no statement pakati pake pamene tikupanga ma raise ma red flags akuti deal yonse imene ingachitikeyo pakufunika zoti apange uranium achosedwe mu uranium zomwe muchita pa Khamenei, so petumiro uranium musangatuluke. Komanso anena kuti apange dismantle malo samene kopangira nuclear yako kumene koko akuti kuphwasulidwe, kuchita kuphwasulidwako, pange dismantle zonse pali nkhani. So uku zokhanga zikutheka. And remember kuti issue imene yatsala ndi ya pamene papa pamene pakuvutana kwambiri ndi pamene papa tiphwasule malo kopangira nuclear yako zonse zimene anayikidwazo ma infrastructure yonse, okay, plus uranium achokemo Iran kuti pamene imene ndi red line imene kuneko tisakampiyana zinkhani imene ndi pebe imene ingachitike kuti bwino nkhondo zipitirira. A Trump akumakhala ngati timoti okay mwina maka at least izoti zisiye koma tikambiyane mu njira ina. Netanyahu kubweranso kumalimbikitsa patipo pamene popo chifukwa akudzozera pamene popo sipangatheke. Pamene popo pakhala pakukulana koma zotsatira za pamene popo ndi nkhondo basi. Netanyahu afuna pati pa nkhondopo kuti zingopitirira nkhondoyo. Chabwino. So apa tindi Trump tsopano 1 hour ago atumizanso message yawo. Trump ayankhula kunena kuti nkhani yokhudzana ndi tiwalenge message ya Trump imene ayilemba pano 1 hour ago pa nkhani yokhudzana ndi kukambirana nako. Akuti if I make a deal with Iran, it will be a good and proper one.
deal ndikapanga ndi Iran ikhale ni enija yabwino kwambiri ija. Okay? Ikhale ni enija. Not like the one made by Obama. Osati nje napanga Obama ija yopatsa Iran ndrama zambiri mbiri. Actual dramas ena zikufusa ndrama zayani. Actual dramas zayani kumene. Zine zawo kumene zinapangidwa freezes je. So our deal is the exact opposite, but nobody has seen it or knows what it is. Deal imene nayiona yayi. Simukudziwa so pamene samana kudziwa deal ili motani a Trump amene. So it isn't even fully negotiated yet. Sitinakambirani pano pakuti. So don't listen to the losers. Nakamba kuti anthu ambiri akuyankhula. So akuti musamamvere kwa anthu auluza. Anthu amene bakagere Trump chachane akupanga deal ndi Iran so ndizuteka banje. Mumurabilize nkhondo. Nakamba kuti Trump akufuna deal ichitike. Koma anthu ena oyipa magwali na nyawo akupanga force kuti yeye ujaba apange benkhondo. So yeye jakuona ndikapanga deal suti khala deal yake ijayeko. Ikhali deal ikhali muyabwino kwambiri. So I don't know what deal yapanga banje. Ngati Iran sivomereza deal. I mean there is a deal. Sichitika. They who agree about something nothing about, unlike those before should have solved this problem. Okay. Anyway, so nkhani ndi pano ndimeneyi. Tivande pano nkhani ndi ndimeneyi. Kuti Netanyahu point yaikulu Netanyahu akufuna kuti deal ibange include iphatikizane ndi za nuclear pachosera ati nuclear threat uranium achotsedwe papange dismantle malo amene amapanga nuclear. Komanso number 2 a Trump pamene amati inetu deal yake sikuti ikhala amene yangati ya Obama jaya koma deal iyi ikhala yabwino. So meaning kunena kuti apa deal mbali inayi kufuna I mean Trump akufuna deal, Netanyahu sakufuna deal, tiona kuti wamphamvu ndani. Dakhala unena kuti America imalamulidwa ndi achina AIPAC. America imapangidwa nayo suluso ndi mfuluso yayi. A Trump acha akupangidwa zina zakeso ndi tiona kuti wamphamvu ndani. Sizingatheke Trump anene nyo ndi pamaso pa Israel. No. Israel ndamene amutenga muje ngati kapolo. Ndezi kumuvuta kumuvuta. Iye uja na I mean speech yampana mnaimva yori leo kuchabono nitapita ku Israel toka wina mene kuchakolo. I'm right now at 99% in Israel. I could run for prime minister, so maybe after I do this I'll go to Israel, run for prime minister. I had a poll this morning, I'm 99%, so that's good. President of America, mene. Something. Timagamba about something. China jage sijiribu. Guys, thank you so much. Good night, Malawian cameras.